nĩtũtetheanĩsye mũno na nĩtũũthũkũmana nesa na tũkwakĩsya sukulu nĩyarani nesa, na tũkwakĩsya performance still nayo nĩyethĩa nzeo, na tũkwaka uhusiano mũnene mũno wa mwana, mũsyai na mwalimũ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwatwaa sukulu yitũ mbee. Nĩ mwega. Kea tũkũtũnenge mwanya, tũkũnengane ndaĩa na tũkwĩthĩwa tũkwatene moko kwa kĩla ũndũ w'onthe. Kwĩ mũuo, tũthũkũmaa nesa mũuonĩ vamwe, nĩ kenda tũtwae sukulu yitũ na mbee. Syana syangĩe kũsũa no siendee kũka, asyai no maendee kũete syana syoo vaa, na tũendee kũneenany'a na mwalimũ asisye kana ũndũ tũtonya kwongela kĩlasi kĩngĩ ũkethĩa ve syana tũũtũnga. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngwatanĩo ya atumbĩthya ma mavuku, Kenya Publishers Association, nĩyavetanga via o na ũmwe kwa ene nthĩ nthĩnĩ wa ũtonyekanu wa kũvĩngĩĩsĩka kwa mwĩana wa kĩsomo kya CBC nthĩnĩ wa kĩlasi kyeũ kya grade ya 9, vala yaĩkĩĩthya mavuku me vo ma kwĩana ma kũtw'ĩĩka kĩsomo kya kĩlasi kĩĩ. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta walany'o wa mũthya wa kũnyaĩĩkya mavuku aa kwa masukulu ma silikalĩ nĩũendee ĩseso yĩla yambĩĩie mwainĩ mũvĩtu wa 12. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Kenya Publishers Association nĩyaweta vai na mwoo o na ũmwe wa mavuku ma grade 9, na kana ũnyaĩĩkya wa mavuku aa kwa sukulu sya silikalĩ wambĩĩie mwainĩ mũvĩtu na nĩũendee kyumwa kĩĩ, vala tũivika wa kwambĩlĩlya kĩla sukulu ĩkethĩwa ĩkwatĩte mavuku ano. Tungetaka kuwahakikishia walimu wote, wazazi, wanafunzi na Wakenya kwa ujumla kwamba vitabu vya grade ya 9 vipo. Mavuku ala mavikĩte masukulunĩ asu ma serikali ma kĩlasi kya grade 9 nĩmavikĩte 80, 85% kũvika ũmũnthĩ. Na isu sukulu ila itambĩte kũkwata mavuku nĩmeũkwata tũivika matukũ 13 kyumwa kyu kyũkĩte. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyakwata mbau mũũngamo wa silikalĩ nene kana mbee wa mavuku milioni 9 nĩmanyaĩĩkĩtw'e masukulunĩ aa, vala yaweta ũsu nĩw'o wasya ũla wa w'o. Indeed, what the PS, Doctor Belio Kipsang, said, 9.9 million textbooks have already been distributed. And we can advise anybody who has got any doubts, just call any public primary school and ask them whether they have received government textbooks for grade 9. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩ Nairobi, ngwatanĩo ĩĩ ĩngĩ nĩyaweta kwa asyai na masukulu ma kĩmbene o namo ti atiĩle ĩtina, nĩkwĩthĩwa mavuku aa onthe me matukanĩ ma kũthoosya mavuku nthĩ nima. Yale mashule binafsi, ya kibinafsi, hao hawapokei vitabu kutoka kwa serikali. Wananunua vitabu kutoka kwa wachapishaji na kutoka katika maduka ya kuuza vitabu. Tunawahakikishia kwamba vitabu hivyo vipo kwenye maduka hayo. Ateo mwoo ũla wĩthĩĩtwe vo wa mavuku amwe kumanwa na amwe ma masomo kũkwatanw'a kuma grade ya 5 nginya ya 8 nũũthela. Ũsũngĩo wa mavuku ma masomo aa ũyĩkwatw'a ũkwatĩkana kwambĩĩa mũthyanĩ wa mwei ũũ. Kwoou ve masomo makwatanĩtw'e ma kĩlasi kya 5, kya 6, kya 7 na kya 8. Mavuku asu meĩthwa me tayarĩ, me maseũvye, nũndũ maendee na kũseũvw'a nĩ KICD kũivika mwĩso wa mwei ũũ wa mbee. Kĩla ĩvuku ya grade 5 na ya grade 6 yĩthwa yĩvo, na asu matiala ma grade ya 7 na ya 8 nĩmeĩthwa matonya kũthooeka ndukanĩ sya mavuku mwei ũsu wa kelĩ. Kwoou vayĩthwa ve mathĩna ma mavuku. Ũndũ wĩ o vo, ngwatanĩo ĩĩ ya atumbĩthya ma mavuku nĩyaĩthĩa wingĩ wa piracy viasalanĩ ũũ, ũndũ ũla ũtumĩte mavuku mate na wĩthĩanu mailika masokonĩ. Thĩna ũla malũmĩlĩĩlya mayĩeka kũũthĩnĩkĩa no kana kwĩtaana masukulu, mũsyai na mũmanyĩw'a. The issue of counterfeiting is a big issue. It has affected publishers, authors, the government, and even the statutory bodies because it is denying the government relevant tax. This council here has been working with the Kenya Copyright Board as well as the Anti-Counterfeit Agency to fight this menace. The DCI is also hot on the heels of all those pirates to ensure that pirated books, counterfeit books, do not find their way into institutions. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. MCA wa ward ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, nĩwenda asyai kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a me ilasinĩ ĩvinda, kana mavinda onthe. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ĩseso ya kwosa mawoni ma ũnyaĩĩkya wa mbasarĩ sya kaunti ya Masakũ, Laki nĩwamathuthya asyai kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kũĩva maelo ma sukulu, na mũno kwa amanyĩw'a ma sekondalĩ kũla kũtonya endeka ilovia sya kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo. Ĩngĩ nĩwendekethya vata wa kũtwaĩĩsya woany'a wa mbasarĩ na wĩananu na umĩlu mwingĩ, na mũno kwĩ amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya na ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Aitongoesya ĩseso ya kusya mbasarĩ kwĩ amanyĩw'a ma masukulu kĩvathũkany'o, Raphael Nzau nĩwamenda asyai kwongelanga kĩthito kũkwata maelo ma sukulu ĩũlũ wa ilovia ila meteelete sya mbasarĩ kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ na silikalĩ nene, no kana amanyĩw'a mavinda onthe methĩwe masukulunĩ na kũeka kwananga ĩvinda. Asyai, wakwata mbasarĩ, ndũkaie kana nyũmba. Tũtũmĩe mbesa isu nesa, katwae sukulu. Na bursary nĩ, ndĩkwĩvĩa fees w'onthe, lakini no push kenda wĩse ĩthĩa nũtonya kana katonya sukulu ũyĩvanga syĩndũnĩ ila ingĩ. Kwoou ndikwenda kwasya asyai methe matwae syana sukulu. Vaa wetaa kana mwakanĩ ũyũ masukulu maingĩ nĩmatonya kwĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kũendeesya maũndũ moo ma kĩla mũthenya, ethĩwa ũtalo wa amanyĩw'a masukulunĩ ũyoleka, vate ilasi sya Form 1 masukulunĩ onthe, na ve na mwanya mũnene wa asyai kũendeea na ĩkĩanga kĩthito kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a mainavĩngĩĩsĩka ĩla me masukulunĩ. Kwa asyai ĩla mwĩ na syana syĩ secondary schools, ve technicality yĩvo mwakanĩ ũyũ. Mwaka ũũ nĩ special. Tũi na Form 1s. Na tũte na Form 1s, Form 1s nĩsyo ifandĩaa sukulu sya secondary, nũndũ nĩmo mokaa na fees mwingĩ, makaĩva mbesa syonthe. Yu ala mwĩ na Form 1, Form 2, Form 3, mwaka ũũ kũi na Form 1s. Kwoou nĩmũkũlya mwongele bidii ya kũĩva school fees, kenda syana sitonye ĩkalwa sukulu. Mwalimũ ndekalya kana sukulu vate na mbesa. Kwoou tũtai twongelange bidii, twĩvange mbesa kenda alimũ ma secondary matonye ũ maintain syana sukulu, nũndũ kũi Form 1s. Ongela ĩngĩ kana ilovia sya mbasarĩ syĩnewa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na ala angĩ me mamutha me mwanya mainewa ũito mbee wa kũvikĩa amanyĩw'a ala angĩ, na kwoou vai maũndũ ma ũteti maĩle kwongeleelwa kana kũlikwa nthĩnĩ wa ilovia sya mbasarĩ isionĩ syonthe. Bursary yĩthĩawa na preference ya total orphan, kana kate mũsyai na ke secondary. Kwitũ kethĩawa ke lainĩnĩ wa mbee. Kala kangĩ nĩ kana kena mamutha mena thĩna, ala nĩ PWDs. Asu tũconsideraa mbee vyũ. Tũkongela group ĩngĩ yĩtawa ya partial orphans. Ũla mwana wĩna mũsyai ũmwe, mũsyai ũla ũngĩ weetiwe, na vu nĩtwongela angĩ metawa single parents. Na ĩndĩ nĩtwendaa tũkathi kĩwango kya ũconsider, nũndũ twĩ atongoi na twĩthĩawa twĩsĩ o mĩsyĩ yitũ ũndũ ĩilye. Ve mĩsyĩ yĩthĩawa yĩ mbinĩkĩku vyũ, ona ethĩwa ena asyai onthe, lakini a kana ke sukulu na asyai vai kĩndũ. Kwoou twĩthĩawa na mũtalatala ũsu. Kwoou tũi complain kana tũyĩkĩa makũlyo, tũkũlany'e twĩ wise. Ve total orphans, people living with disability, partial orphans, single parents, na ĩndĩ the deserving, the very needy, ona ethĩwa ena parents syelĩ. Na nĩngĩ kyu iconsiderwa nũndũ wa twĩthĩawa na committee ya bursary ĩla ĩkalaa nthĩ na iveti na ĩyũka na very fair and deserving list. Ta ũu wayongela kana ĩseso yĩĩ yĩthĩwa ya umĩlu na vai wangangany'a kana ũvithany'a wa ilovia ithi sya mbasarĩ, kĩndũ kĩla kyaĩlĩte kũatĩĩwa na atongoi onthe na ene nthĩ ala me maovisinĩ kĩvathũkany'o isionĩ syonthe. So yĩĩ nĩ very open na nĩ very fair nũndũ wa kũtha twĩyĩkĩa open andũnĩ. Nĩtwetana vala session twĩtanĩte, twĩtĩte kĩla mũndũ na yĩkwa kĩla mũndũ ene. Na vai unfairness, nũndũ tũtũmĩaa arms syonthe sya government, leadership syonthe, machifu, maheadmen, ũkesa ĩthĩa etha committee yĩ mũndũ ũkwenda ũclarify, nĩkũlasya andũ asu makakwata the exact position. Nthĩ nĩtũtũngĩa gavana witũ mũvea mũno, Madam Her Excellency Wavinya Ndeti, nũndũ wa kwĩtha we nũ implementie kĩla mbunge yeekie, na nengĩ Budget, tweeka budget na twamũnenga mbesa, na we nũimplementie, nũtũnengie mbesa tũnenge ene nthĩ. Na nĩngĩ nũndũ wa mbesa sya mwene nthĩ iendaa na participation, ũmũnthĩ vaa Kandafu nĩtwambĩĩa participation ya ũnengane, public participation ya ũnengane bursary. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Saa 3:50, twamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndaendete ũthyũmũonĩ ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915, na kwĩa watũma ũtũmani vau, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Mũtongoi TV mwatinda ata nesa? Nĩ Susan kuma Kitui South. Gachagua ndena ũndũ wĩsĩ. W'o ũvoo wa Shakahola, Kware na syana sya Gen Z nĩkĩ syavindĩĩisw'e? Erastus, we, tweteele ĩkũmbĩ mwa. Alright, ĩkũmbĩ ya siasa yĩsyokethya wa kyumwa ũũ ũkĩte, kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu ũthyũmũonĩ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya amwe ma amũika ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea aki sya ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni methĩĩtwe mayĩkala na wia kumana na kĩla meũweta silikalĩ ta yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa maovisa ma volisi kũmatelemya na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Dennis Mũtukũ kuma Kibwezi eweta kuma mũthyanĩ wa kyumwa kĩvĩtu ethĩĩtwe aikwata simũ mbingĩ kuma kwĩ maovisa kĩvathũkany'o ma volisi ala methĩĩtwe maitelemya kũmwĩkĩa mbĩnĩ kethĩwa amũika nĩmeũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mailĩana na syĩko sya kũtekwa nyara kwa amũika kana kwa amwe moo, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩkĩte mũisyonĩ thayũ wake na ala mamwĩthyũlũlũkĩte, vala ũkwenda silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũsesei kũatĩĩa mĩao ũthũkũminĩ woo. Mũlinge Mũlei na ĩlivoti. Nĩ wonenany'a wa kũrekodiwa simũnĩ ũla wĩw'ĩka nĩ kameme kaa ka Mũtongoi TV katĩ wa anene ma maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Kibwezi na kauntinĩ ya Makueni kwa ujumla. Nĩ kana Dennis akũniwe simũ avike kĩsesenĩ kĩla kĩ vakuvĩ kya volisi saa 4 sya ũtukũ wa Wakyumwa mũvĩtu ĩkonany'a na kwĩtha ethĩĩtwe aivangĩthya maandamano ma mũika. Na wa kwambĩlĩlya ũũ anavangĩthĩtye maandamano ma mũika aa ma kũleana namo moo kũtekwa nyara na kwaa kwa nzĩa ite kũleka. Kĩndũ kĩla ũwetete ta kyambĩĩsye ũmwĩkĩa wia vamwe na mũsyĩ wake na kũkĩĩa maisha make. Kuma maũndũ aa mambĩĩa ma abduction, nĩthĩĩtwe na maandamano, nĩthĩĩtwe ndikũnĩwa simũ mũno o kuma vaasa na kũwonĩwa vyũ. Kĩwa maandamano makethĩwa vaa Makueni County, nĩthĩawa nĩ responsible. Na kwa kĩtumi kyu, asyai makwa nĩmethĩĩtwe maikala na kwia syana syakwa na syonaa time syakwa, nũndũ nyie mwene nĩkalaa na kwia, inyia akwa ona ndakomaa nĩ kũmboea ndikoswe na ala mosaa andũ. Na kĩveti kyo mwene, ona oyu kyendee naĩ nĩ kĩmosu nũndũ kĩĩsaa nesa, nũndũ mũũme anytime no osa. Na nyie ndona ũkũlya serikali o Ethĩwa ve mwanarika weeka makosa, akwatwe atwawe kotini. O tondũ ĩso yĩthĩiwe Wakyumwa nakũnĩtwe simũ ngewa nĩ report station na te mwendo wa Saina, na ndimina simũ ĩsu nakũnĩwa ĩngĩ neewa ndikathi station, nĩthi ũnĩ wake. Ĩla nendie vu ethĩa kĩla ngũkwata nĩ vakethĩwa maandamano angĩ nĩthĩa nĩ responsible. Na yu ĩkũlyo yakwa ĩnene nĩ, yu ũkethĩa maandamano mekĩka nĩ Ilovi, nye nũsĩka va? Kana maandamano mekwa nĩ mũkw'ũ, nũkovukũwa mangũlye makũlyo asu ma maandamano? Nthĩnĩ wa ilungu ya mwei ũmwe mũvĩtu, amwe ma amũika ala methĩĩtwe maikosoa silikalĩ wa Kenya Kwanza kwa kũthi ũvathũkany'o na wendi wa ene nthĩ methĩĩtwe maitekonyana na kwa kavinda. Ĩtambya ĩla nothootheie maandamano ma kũsukumĩa amũika aa kumĩlw'a vala amwe moo manalekilwe wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ, angĩ maitiala kwĩtha matesĩkĩe kũla maĩ. Ngũtinda namo ndiũmamini, nũndũ w'o ũthayũ wakwa wĩ sawa, nũndũ simũ ila ngĩie ũkwata nĩ sya kũndelemya. Ona andũ kũmbandĩkĩa mĩtandaonĩ, "I'll be abducted." Yu ũkĩthĩa nĩngũsanĩw'a ĩ, noswa ndoĩvanĩkie ĩkosa yĩva? Aineena na kameme kaa, Dennis nĩwakũlya mwene nthĩ kũnengwa aki na kũkosoa atongoi na silikalĩ ila syathi ũvathũkany'o na wendi wa ene nthĩ, vamwe na kũtoeesya maandamano kwĩanana na mwolooto wa katiba ka Kenya. Yu ethĩa nyie nĩkalĩte nĩ na via, kũu no ngũkũlya silikalĩ nũndũ maandamano methĩaa ma kũpush o kĩndũ fulani kĩkĩke. Tafadhali nengei wanarika wa Makueni mwanya wa kũandamana ethĩa nĩmaenda andamana. Nĩtĩsĩ procedure sya kũandamana. Andũ mayandamana nĩmanenganae notice polisi, at least ũkethĩa nĩmanengwa security mũthenya ũsu maandamano maikalikĩle ũng'ei. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tume kaũntĩ namba 17 tũthi 15. Kitui, kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ Kitui wa Kitwasco nĩ wamakwata amwe ma ene nthĩ ala makwatanĩtye kĩw'ũ kwa nzĩa sya mũkato mũsyĩnĩ wa Kitui na mawĩthyũlũlũko maw'o, vala kwĩanana na director wa kambuni ĩsu June Munyao, nĩ kana nzĩa isu sya mũkato tasyo ivĩngĩĩsĩte kambuni ĩsu na kũemwa nĩ kũĩva mathiĩ ma mwaki wa sitima silanganĩ wa Masinga kumana na kwĩthĩwa ũteũkwata ilovia kwĩanana na ũndũ kĩw'ũ kĩũtũmĩka Kitui. June eweta kana asu makwatĩkana nĩmakwosewa matambya ala maĩlĩte, vamwe na kũĩva mathiĩ ma kĩw'ũ kĩla matũmĩĩte kwa nzĩa ya ũng'ei na kumya ũkany'o kwĩ ala angĩ methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei wa kĩw'ũ. Onesimus Kyalo nũkũlivota. Kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ Kitui wa Kitwasco nĩwambĩĩsye mũsako wa kũthiana mĩtũmĩle ya kĩw'ũ kĩu kumana na kwambata kwa bills ithonokete, vala kwĩ ũmũnthĩ makwata amwe ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui makwatanĩtye kĩw'ũ kwa nzĩa sya mũkato na vala makĩtũmĩĩte mũno kwa ĩvinda ĩasa mate kũĩva bills. Kwĩanana na director wa kambuni ũũ June Munyao nĩwaweta kana kavinda kala kambuni ũũ ũnaemetwe nĩ kũĩva mathiĩ ma sitima silanganĩ wa Masinga vala umĩtye kĩw'ũ, ũnaumanĩte kwĩthĩa kĩw'ũ kĩtũmĩka kwa wingĩ kĩte kũĩvwa kwĩsĩla nzĩa ii sya mũkato. Nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa ũng'ei wa kĩw'ũ, na kwĩsilyanĩ kwitũ tũneesilasya nũndũ wa kĩw'ũ kwĩthĩa kĩkĩtĩka ĩla tũmĩtaa pipe burst. Ĩndĩ kwa syumwa ilĩ itatũ nthelu, nĩvĩtĩtwe twĩ na crackdowns tũkĩvinza, na ũseng'yo ũla mũnene nĩtwĩkĩie vyũ kana kĩw'ũ nĩ kũng'ewa kĩũng'ewa. Ũmũnthĩ, amewa meso, nĩtwĩthĩkyona ila tũsyĩtaa meter bypasses. Kĩw'ũ kĩtũmĩka kĩte na mita, na kũngĩ nĩtũi tũkethĩwa na kĩw'ũ kĩtũmĩka na mita ĩtevo, ĩ pipe ĩkĩte kwĩthĩwa ĩ tapped, ila nĩ illegal connection. Kĩla tũkũkũlya nĩ kũthuthya ene nthĩ onthe nĩ kana matũtetheesye ũvoonĩ ũsu wa crackdown na kũreport any illegal connections. Amwe ma ene nthĩ ala makwatanĩtye kĩw'ũ kĩu kwa nzĩa sya ũng'ei nĩ anaviasala mũsyĩnĩ wa Kitui na ala meũtũmĩa kĩw'ũ nthĩnĩ wa viasala syoo ta kũthambya ngalĩ na butchery, vala maovisa ma kambuni ũũ wa Kitwasco maweta no mũvaka maĩve bill sya kĩw'ũ kĩla matũmĩĩte. Thĩna ũla wĩvo nĩ kwĩthĩa ti mwene nthĩ wa kawaida wĩna thĩna, nĩ ala mena ũtonyi. Woo namo nĩtũũmathuthya masonoke ũndũ ũsu. Na tũkĩũmbany'a vamwe nĩ kana wĩthĩe ũng'ei wa kĩw'ũ nĩtwawola, nĩ kana service delivery improve, tũkwate mbesa, wĩthĩe no twĩve sitima, tũkathooa ndawa, na tũkaendeea na kũserve andũ ma Kitui. Mawĩthyũlũlũko ma mũsyĩ wa Kitui nĩvo ũng'ei ũũ wĩkathĩĩte mũno, vala maovisa ma kambuni ũũ wa Kitwasco maweta maendeesya mũsako mũvaka makwate onthe ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya nzĩa sya mũkato kũkwata kĩw'ũ, vala makwenda w'onthe ũla ũkwenda kĩw'ũ kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte. Kyu nĩkĩkĩĩthyo vyũ kana ũsĩ ũsu wa kĩw'ũ through kwĩthĩa kĩng'ewa nũnatuma syo wĩthĩa tũtavikĩa kwosany'a mbesa mbeanu sya kũĩva sitima na kwĩka maũndũ ala angĩ twaĩle kwĩka ta kambuni. Water Act na tariff yitũ Ve na charges ila twĩthĩĩtwe twĩmanenge penalties. Aingĩ nĩmakwĩva, angĩ nĩmakũlea kwĩva. Lakini kĩla tũresolutĩe kwĩka through the water police unit kana police stations ila syĩ vakuvĩ, kũtũmĩa the chief offices na nyumba kumi, nĩtũkwona nĩ ĩtonya kwĩthĩwa ĩ solution nzeo ya kũtetheesya, nũndũ alone nĩtwonete kana we cannot win the battle, nĩ kana wĩthĩe it's a collective issue that tũkũendeea na kwĩka nĩ kana wĩthĩe nĩtwatethya mĩsyĩ ithyonthe. Ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwa ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya kĩ kana ĩsilia kũkwatany'a kĩw'ũ kya kambuni ũũ kwĩsĩla nzĩa sya mũkato kwosewa matambya. Ĩthukĩĩsye mũndũ ũkũkwĩa nũkũconnect kĩw'ũ ũtanosa form C, no keva ovisinĩ, through paybill kana vengi. Kĩla ndonya ũthuthya andũ ma mũthemba ũsu nĩ kana tũinenganae mbesa cash. Ĩwe mũndũ ũkũkwĩtya mbesa cash, mũno ũsu nĩ mũlũsani, ovisinĩ, ũnengwe form C, usũsye, na ũkĩva through paybill kana ũkĩva akauntinĩ yitũ ya vengi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma kwa Ones, tũthi kwa Angie. Kyama kya maovisaa ma clinic nĩkyanenga silikalĩ mĩthenya 14 kũthĩnĩkĩa mavata moo na kũeka kũmavatha nthĩnĩ wa mũvango wa kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA, vala makũweta kana kĩĩ kyalea kũanĩw'a makambĩĩsya mũkomo matukũ 19 mwei ũũ wa mbee. Maineenea nza wa sivitalĩ mũnene wa Coast General kauntinĩ ya Mombasa, maovisaa aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Peterson Wachira nĩmaweta kana mũkomo ũũ ĩngĩ nĩ kumana na mavata moo na ala meetĩkĩlanĩte na silikalĩ nthĩnĩ wa mũkomo wa mwaka mũvĩtu na ũla wakuie mĩthenya mbee wa 100 kwĩthĩwa kũvikĩa ũmũnthĩ mataĩsa kũanĩw'a. Angelina Mose, livoti. Maineenea nza wa sivitalĩ mũnene wa Makadara Coast General vaa kauntinĩ ya Mombasa, maovisaa aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ Peterson Wachira nĩmatũla mũtĩ silikalĩ sya kaunti na ila nene kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti wa kũthĩnĩkĩa mavata moo kavindanĩ kala matwaĩĩsye mũkomo mwakanĩ mũvĩtu na ũla waendie kwa kĩlungu kya mĩthenya mbee wa 100. The ministry and the county governments have not fully implemented the return to work agreement, given that the deadline for implementation was the first day of September 2024. We have done numerous letters, they have refused to respond. And so we are saying they are in breach of the return to work agreement of the year 2024. And that is why we are here today to call them to account and by that declare that we are calling for a strike in the next 14 days. Maovisaa aa yu nĩmakũlya maeke kũtiwa ĩtina kana kũthimĩwa amwe ma maũthũkũmi na ala maĩlĩte kũmanenga ene nthĩ ungu wa kĩnandũ imbya kya Social Health Authority kana SHA. There's no way the president can break the law. There are people who are doing business, and we have talked about extortion, whereby if today I'm requesting you, I'm having my private facility, and you are working somewhere, and I don't have a medical officer there, and I have to use your registration number to do a service, then that's to mean I pay you. That is extortion. And that is what we call that this is regularized corruption in the health system. And we feel that there is something very wrong with the public servant in terms of what I can call moral degradance. The moral cannot really support what is the legal framework, but they want to go oblique or rather against whichever is provided. And that's what we are against. Tuko na masuala ya Social Health Authority ambapo hawa wahudumu hawaruhusiwi ama hawajapatiwa ule uwezo wa kuweza kupeana authority katika kufanya procedures fulani katika hizi hospitali. Kwa hivyo tunaomba ile board ambayo ni ya Social Health Authority iruhusu ama iwapatie uwezo hawa clinical officers ili waweze kupeana huduma zao vile zinastahili. Yu nĩmanengane mĩthenya 14 kwĩ silikalĩ kũthĩnĩkĩa mavata aa, ethĩwa ti ũu, matukũ 19 ma mwei ũũ wa mbee makavikĩĩa kũtwaĩĩsya mũkomo. That if then we do not have an end to the impunity in the Social Health Authority, and we do not have full implementation of the return to work agreement of 2024, all the clinical officers, under the 47 counties, under the Ministry of Health, under Kenyatta National Hospital, under KUTRH, under Mathari Hospital, under MTRH, shall proceed on strike as from the midnight of 19th. Tuko na nchi 70 ambayo clinical officers wanapatikana, na kwa hizi nchi 70 kuna takriban asilimia 70 ya hizo nchi 70 ambao hawawezi fanya bila clinical officers. So wale cartel ambao wanafikiria wakiacha clinical officers ni kama wanatukidnap. Ila sisi ndio nguzo ya afya hapa nchini. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twauma kaunti 001, tũke kaunti namba 16. Ũthoosya wa syũma ngũũ nĩwĩkinyie mũno sokonĩ wa Kĩvandĩnĩ Matuu, na ũla wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Masakũ, ũndũ ũla wothoothete ũng'ei wa malĩ ya ene nthĩ isionĩ ithi. Ene nthĩ ma vaa Kĩvandĩnĩ me mwamba na MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩmatangaasa kaũ mũvyũ kwa atandĩthya aa, nĩkwĩthĩwa viasala ũũ nĩ mũkũne mũũngũ isionĩ sya Yatta kauntinĩ ya Masakũ, na vala maathana kũkwata na kũmina ũtandĩthya ũũ wa syũma ngũũ. Kĩĩ kyaneenewa ũmbanonĩ wa MCA Ndawa na ene nthĩ isionĩ kana ĩsesonĩ ya kusũsya mavalũa ma mbasarĩ isionĩ ithi. Ben Mũsaũ nũkũelesya. MCA wa wodi ya Matuu akyumbũla ndeto ithi sya ũthoosya wa syũma ngũũ, na ũla ũkũweta ta wĩkinyĩĩe mũno sokonĩ wa Kĩvandĩnĩ na ũla wĩ mũvakanĩ wa kaunti sya Masakũ na Kitui, eweta ũndũ ũũ ta wothoothete ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ isionĩ ithi. Sya ũya syũma, sya ũkũa mĩomo, na sya ũkũa wiio inathamĩĩie kũũ kwenyu Kĩvandĩnĩ. Nĩw'o? Nĩw'o? Inathamĩĩie kyaũnĩ? Nĩenda ũneenea vaa mwaka ũyambĩĩa nasye kana biasala ya scrap metal nĩngũne maluvuku kũũ kwitũ Yatta. Ona ti Matuu, kyaũnĩ? Yatta. Nĩngũne kyaũ? Maluvuku. Na tĩyĩtĩkĩla mũndũ aĩ watia nyũmba wĩkĩie mũomo ũyũ, ũyũ ũyĩtha nũkũiwe. Watia kamii kaitumbatumba kayĩkĩwa kyaũnĩ ĩkunianĩ. Nĩmwona kĩndũ kya mũthemba ũsu? Nĩenda tũndikilie kwa kaulĩ kana kamwe, tĩ ithyonthe. Kana ithyonthe twalea scrap metal. Nĩtwalea kana inalea? Nĩmwalea kana mũinalea? Mwacha mũikwenda scrap metal? Kĩvandĩnĩ mwacha mũikwenda scrap metal? Ene nthĩ ma vaa kwa wĩtĩkĩlano ũmwe na MCA woo nĩmatangaasa kaũ mũvyũ kwa atandĩthya aya, maiweta viasala ũyũ ta mũkũne mũũngũ isionĩ sya Yatta, na vala maathana kũkwatĩanĩa kũmina ũtandĩthya wa syũma ithi. Andũ asu nĩw'a meokie makomboa nduka vaa Mũkĩlo masya kũya Kitui. Silikalĩ ya Kenya, nũndũ administration ya vaa, administrator vaa, ndũtonya ũya vaa, no ithyĩ ĩkala vaa, tũkwatwa na asikalĩ ma vaa. Tutakukujia hapo. Si ndio? Asikalĩ masya me kĩndũ kĩũma mbaa, ũkethĩa maikĩla. Sisi kama wananchi, sisi kama wananchi, tutaendea huyo mwizi mahali ako. Katiba ya Kenya iko na, imetupatia ruhusa ya inaitwa public arrest. Si ndio? Tũyĩtĩkĩla mũndũ aume vaa Matuu na ithamĩĩe vaa Kĩvandĩnĩ, aende aoya vaya akasemba kwa ovisa wa Mĩtoni. Tũyĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na itamanenga notice. Waame immediately. Meke ata? Mathame. Mathame immediately. Nũndũ tũyĩtĩkĩla ũng'ei ũsu. Ĩtho ngwatie syũma vaa Matuu. Ikuĩtwe mũndũ. Akomba mbingĩ vyũ, na syĩendelesya syĩkũĩtwe nyũmba. Na tũmii na mbetili sya mĩtoka. Na namwĩthĩa ombĩte. Ĩla mũkũlyo twete va, asemba andia, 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 nĩkĩ? Ye basi ye syake asembie nĩkĩ? Na neeta polisi, I want to thank the police. Manokie very fast, na mosa isi ĩno matwaa kyaũnĩ. Mweketone kĩng'ei kĩsya. Nĩmũtakĩsya inyu? Nĩmũtakĩsya? Mũiketĩkĩle ũvoo wa andũ matw'ĩke aĩ ndũtia kamii kwako. Ti sawa? Kwoou twĩ vaa Kĩvandĩ tandĩkĩlya kana no scrap business, no scrap metal business in our ward and in our sub county. Kĩĩ kyaumbũka nthĩnĩ wa ũmbano wa MCA na ene nthĩ isionĩ ithi kavindanĩ ka kusũsya mavalũa ma bursary, na vala ĩngĩ wamekaĩla asyai kũthuthya amanyĩw'a kwĩkĩa vitii kĩsomonĩ. Kwĩthĩla lwa mũkumie wa vinya wa ndeti ũla nĩwe ngavana wa Masakũ na silikalĩ yake ya Masakũ, nĩtũũnengane mbasali kwa syana, lakini mbasali ĩla twĩmũnenga, kana ĩla tũũmũnenga, ii ana fees ũla mwĩka ata? Ũla mwĩka ata? Mũkũĩva. Kwoou kĩla tũũkũnenga no kĩndũ kya kũkũtetheesya, naku ũthi ũkamanthe balance wĩke ata? Ũĩve, ti ũw'o? Na tũimũkũlya kwa ndaĩa. No tũeta ũtetheesya, ta ũnenga mbasali, ũka make sure kana wĩkasoma nesa, nĩ kenda mwiso kamina sukulu ũkethĩa no tĩkene, no tũtrace, tĩkasya mbesa sitũ, nĩtũona matunda masyo kananĩ keva. Vai vata wa silikalĩ yĩkĩe mbesa kananĩ, na mwiso ũtĩtha ĩthe ĩkaumie sukulu. Iatwĩka sya mana. Ĩ nĩ kũlya asyai kwa ndaĩa tafadhali. Silikalĩ imantha ala ĩkũtetheesya. Naku ta wĩ mũsyai, wĩ na jukumu ya ũmake sure kana kekata nĩkasoma. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na mũthya nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene kandalasi ala meũtwaĩĩsya mĩlati ya silikalĩ na kĩkono, aiweta kana silikalĩ ĩyĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ kĩtwaiwe. Aineenea kĩsionĩ kya Suham border mũvakanĩ wa Kenya na Uganda, Kindiki nĩwatavya makontrakta aa kana kandalasi syoo nĩsiũvyaĩwa ĩtheka na ũla ũkwenda kũthi kotinĩ no athi. Kunao wanakandarasi ambao wamelipwa na serikali ili kutekeleza miradi fulani, lakini hawajafanya ile kazi ambao inahitajika. Na mimi sijasema hapa kumefanyika hivyo. Nimesema kuna wanakandarasi ambao wamelipwa na serikali katika miradi mingi katika sehemu nyingi za taifa la Kenya, ikiwemo yule mwanakandarasi alikuwa pale Kisii wakati rais alitembea pale. Ujumbe wetu ni kwamba haitawezekana mwanakandarasi yoyote kupokea pesa za umma na kuchelewesha miradi ya serikali. Tutachukua hatua papo hapo. Hakuna kungojea, hakuna maswali mingi, kwa sababu kama umelipwa na hujafanya ile ambayo ulikuwa umetakiwa ufanye, hakuna haja ya kupotezeana wakati. Tutatamatisha miradi kama hiyo ama kandarasi kama hiyo, tutafute wanakandarasi wengine, kwa sababu hiyo ndio dhamira ya katiba yetu na dhamira ya huduma ambayo serikali inapaswa kutoa kwa wananchi wa Kenya. So we'll be very merciless and ruthless. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala onthe twatetheanĩsya kwaĩlya vilingi wa maũvoo me vo andĩki maitũ ma maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkany'o, Ũkamba, mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũya Mombasa, na ĩndĩ twoka studio ala angĩ onthe mailya me vo matongoew'e nĩ Director Lois, na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya studio, Terry Mwende, ũla walyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Erastus Nzomo, kwa oyu tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.